Purbashing Shura Poncheto IPFT Robai Dabai Tanjamono Shawi Kanarika Khowai Hankor YTF ni Kasko Borom Gnak Hirenmoy Deborma Hambai जों दिनाव तामनि बागै प्रेस मिट मा खालायखा हिनमाले लाइथानाय 29 तारिख नि घटना जे पूर्व सिंगी सराव IPFT रक चिनि तिप्रा मथानि चेयरमैन जो खवाइ चारा फाइमानो तयै IPFT रक सेगलायै चिनि तिप्रा मथानि चेयरमैन जो बुखुक मीना लक्ष्मी देव बर्मानो बुप्रे सकप्रे खालायखा साया रक सिसिग्रिखा तै बनि तत्रानि चेन रक naharkha tabo manyakho henge boni mobile log bo bokhogi dikha mukesh de burma IPFT ni Facebook live bo norok nainai di bo odino Facebook live bo khlaika dagar sopa khlaima phang phang nugui no tongo henge aboni yaklo jeng 3-4 gonta rok ni pore jeng thanglaikhya je salainani hinai omotei khei tiprasa walai sulai angmani hamya bahai ke salai da kun ekta solution da thangman hinai jeng salaina thalaimani jongno borok kok thaisa sana jorariya IPFT rok da tilaijak boljili tilaijak aboni bisingo norok video footage phang phang nugui no tongo sabuni yago da sabuni yago latha police proshashan baro tongoi tongo ang request khainamo jong police proshashan dongno norok hamga sai togoi nadi je borok ni yago da latha seng boljili tei rifri bunai aborok sabo hino jesa panong thun tipra mothani borok pano ungthun IPFT ni borok pano ungthun romjak na nangnai o da teinai latha teinai je tan nai mukesh deborman bufayong request deborma bo duijona no tankha piroji deborman yago tankha bokhrogo tankha aboni yagolo sathalang debormano bo mokol murku talkawo tankha silai nangjak norok video footage phang phang nugui no tongo to phanase uskango sar mebar kumar jomatia chini tipra hamkrai montri phaiya khoi bono bo tipra motharang na hamya hini sai kalangoi chini khorang news channel ni bisingtei chini khorang news channel lokse ulta IPFT rong na akraman khlaio hini naidi go bin bokhorok phatija nge video footage phang phang nugui si tongo da seng latha tei tipra motharang na IPFT rok riprik bumani nge bahai ke boro okok saimanka abono chini bubagra jongno bulai di hini phurengya chini bubagra jongno sawo je tiprasa kaham goreng khlai hasi khusi